Masapen in, tabang phapa tan nai piuva, Pa Pathen kathangvah in, chule hin gungdoh ho le, ahin ngaito, hung sela jouse chunga kipa thu kahin sei. Ahi dehchan in tunia, avei a le angai a, sopi le nao jouse, Pathen in atheiboh piu hen lang. Phat masapen in Bible chang simlon ning kating, chuteng le aban mana ikihoulimna ding ho hin seilhang kate. Matthew bung 27, chang 62 a pat in 64 chung hin simlhang kate. Ajeh in hichu kigot ni nung ni ahin, thempu pipi ho le Pharisee ho Pilat henga akikhom un ajah a, Kapu, hiche milhem lhapa chun ahin laiyin, ni thum joule thoukit ding kahi, ati chu tun kalung uva akilang e. Hijeh chun ni thum geiya alhan ngah ding chu thupi, ajole aseijute hung intin, gum hung intin, miho jah a athilha konin athoukit tai, ti kit unte. Chutile suhkhel masa sanga suhkhel nunung chu setchetna hiding ahi, atiuvin ahi. Pathen in simna Pa Pathen in eiho dinga thavan Pathen boh pi hen lang. Tunia ikihoulim ding ahile, Jesu lhana acham sung, ahiloule eihon mourning day, eiho paovin lunghemna nikho iti thupi ding ahin. Hiche hi aphat le nikho dungjuiya asei ding le topic dungjuiya kigosa um jin, adang ho kisei nang le akisei cha um khan tin, akimasei um intin, hijongle tunia keima eikipeh topic sung le akisamkaipi hi jochana seidoh ding katup ahi. Toklan in masapen a dingin Good Friday le Easter Sunday kikah a Saturday thu hi kahin seidoh nom in ahi. Good Friday le Easter Sunday hi akah a hin Saturday ni hi aumin, hiche eihon alhangpin mourning day ahiloule lunghemna nikho in ina mang jiuvin. Hiche kaneo laiyin, hiche nikho le hin nilhum keiyin lenkhom kibol jin, Pathen vahchoi la kasakhom jin, hitichun, houbung mite hon kitup tah in akimang jiuvin. Ahivangla tulaiyin hiche hi akibol be tapon, ken dang sulhapnan kinei jin, thil dang dang in mang tauvin ahile, Good Friday, Easter Sunday iman nauva hin, akah lai hin ahung hom tabang umin, alhasam dan in kamun, hiche chungchang a jong hin phamo kasahna kahin phongdoh in ahi. Ani channa Good Friday le hi anikho iti kisim ham, iti kiholdoh ham, ti hi tulai Bible them tahtah, thusei them tahtah jong tamjo ahedoh lou lai umin, hiche hi themkhat kaseidoh nom e. Good Friday hi anikho iholdoh na dinga hin, amasapen in Manipuri calendar ham ahiloule Judaism hon amanchah calendar ho khu ivet na hile, hiche khun hebei pen dingin aum ahi ti kaseidoh nom in ahi. Ipi ham itile Judaism hon hiche Kalchu Kut aman hile, eihon Good Friday iman hi akibang, aphat akibang in ahi. Hiche Kalchu Kut chu iti phat le man ham ita hile, amaho kum sima lha masa Abib ahiloule Nisan atiuvin, hiche ni 14 lhin ni chu, hiche nikho a chu amahon Kalchu Kut hi aman masat pen uva, hiche nikho le chun hapta lhung keiya Kalchu Kut aman ahi ti Bible a imu uvin. Ahile eiho context a dingin kisei nang le, Meitei te calendar man dungjuiyin kisei nang le, amaho khun Sajibu Kalen atiuvin. Hiche Sajibu khu la amaho dinga lha masa pen ahi. Hiche sung le khun amahon Cheiraoba ti Meitei hon aman ni umin, khat chu le lha thah a Cheiraoba aman umin, anina lha li a Cheiraoba aman um kit in. Hiche Cheiraoba ani chana lha li aman phat khu le, Judaism ho, Israel ten, Jesu Kut aman khu, aphat kibang ahin. Hijeh chun hon, hiche ni 14 lilhinna, tulai Meitei pao a Purnima itiu, keiho pao a Lhali iti pen u. Hiche nikho le, eihon ta Friday, Good Friday iman nau Friday. Akinai joh chu eihon Good Friday tia iman uva, hiche thu jeng geiya hi, ihin chepi ahi ti chu ani channa in kasei nom e. Athumna, Sabbath thudoh lah hin chomcha kasei nom in, Sabbath iti teng le, eihon alhangpia ihet chu, Pathen in thilsem jouse ni gup sungin asem in, ni sagi lhin in acholdo in, hiche choldo nikho chu asutheng in, phatthei boh in, hichu khonunga mihon Pathen houna aman dingin ana deisah u. Ahile tunia kahin sei nom pen chu ahile, Sabbath kiti hi ajat atam in, khatna hapta Sabbath aum in, chuchu ahile, hapta khat sunga ni sagi lhinna, tulai a hon Saturday iti pao khu ahin, khat chu ahile, High Sabbath akiti kit in, hichu cholngah ni loupi ni ti. Gospel John bung 19 na, chang 31 a khun imu uvin, hiche khu, Abib lha iti pen u, ni 14 lilhin ni chu. Ni le chun, ipi nikho hijongle, hichu mo, Sabbath anti uve, hichu. Ani channa hin, athumna kum Sabbath um kit in. Kum Sabbath iti teng le, khatna, mi khat chun kum 6 sunga natoh ding, kum 7 lhing teng le kichol ding, ti khat aum in, chuche kilhon chun, lou mun khat chu kum 6 kilhou intin, kum 7 alhin teng le lhou lou a um ding, kicholsah ding, ti chu ana um kit in. Athum channa chun, Jubilee hung konna Sabbath iti khat um kit in, hichu ipi ham tile, hapta sagi, hapta khat ni ni sagi hin, hapta sagi hung um teng le, kum 49 hin, ni 49 hin, abana ni khat kibe le, ni 50, sing 50 jong chu, jong Jubilee, jong chu choldo ni kum in ana kimang kit in ahi. Hichea kona kaseidoh nom chu ahile, Pakai Jesu thi laiya Sabbath, High Sabbath ti pen Pakai Jesu thi phat hi, hiche hi tunin chomcha kasei nom e. Ipi ham tile, Pakai Jesu thi ni Good Friday a pat a, Easter Sunday hi akah lai hin Saturday ni bou um e. Ahile Pakai Jesu ni thum le jan thum lhana acham ding thusim ija jing uvin, imu uvin. Ahivang la chu, ni thum le jan thum alhin ding ahi. Iti suhtoh vangin lhing thei pon e. Tutai le tunia sopi naote ho, kasei nom pen chu ipi ham tile, Pakai Jesu athi laiya Sabbath chu, hiche High Sabbath chu, hapta Sabbath ahipon, hichu High Sabbath iti pen chu ipi ham tile, hiche Kalchu Kut hung lhun ni Sabbath chu ahi. Tutai le chun, Pakai Jesu chu, chulai High Sabbath chu Thursday ni ana hin tin, abana Pakai Jesu chu Wednesday ni a ana thi hin tin. Tutai le chun, Pakai Jesu ni thum le jan thum iti pen u, hichu isim a ahile, Thursday, Friday, Saturday iti a chun lhingset e. Hichu Bible themhon aseina akimun. Tutai le tunia eihon isei nom pen u chule, hiche Sabbath iti pen u chu tunia Good Friday iti pen u chu toh langkhat a akibalona um ding ahin. Chule tunin eihon Pakai Jesu thi chu Wednesday ni a thi hin tunin khel taute tina hi deh pon. Ahivang la Bible Christian masa hon, amahon ana gel a chu, hiche Sabbath chu Sabbath dang a ana gel lou va, hiche hapta Sabbath ana gel jeh uva chu, Pakai Jesu chu Friday ni a thi a ana gel uva, hichu ana man jing uva ahile, tuchan geiya Christian chate hon hiche Pakai Jesu thi ni chu Good Friday tia ana man thu ahin. Ahinla eihon tunin anikho kibah lou jeh chu khel taute tina hi deh pon. Anikho jong chu ihet uva, lungthim uva ikoi ding deisahna chu chomcha kahin sei ahi. Athum chan, ali channa, tunia Pakai Jesu Saturday ni ihin ti teng le, Pakai Jesu lhana acham sung chu ahin, hichu tunia eihon hung kiti a imu igel lou jing diuva kahin deisah ahin. Pakai Jesu lhana acham sung hi Gospel la Matthew bung 17 chang 62 a pat a 66 sunga bou hin akimun. Adang a hin ahile, Athi chan na akivui chan gei kimun. Abana thodoh chan gei bou kimun. Atham sung hi akimu pon e. Ale, hiche tunia kahin seibe nom kit chu ahile, Pakai Jesu akivuina lhan hi, Arimathea khomi Joseph, Jesu seijui lah a ana kisem ama, guhthim a ana jui, ana jen, amapa lhan ahi ti jong chu, tuna houbung mipite hon athah beh a igel u diuvin kahin deisah kit e. Hiche ahi nai le, enjoy simdoh tauvin, thempu pipui ho, le Pharisee ho chu, gamvaipo Pilat henga chun ache uve. Pakai Jesu ana dam laiya, ahin laiya, ana seisa chu agahetsah u ahile, hichea chun Pilat in thu apen, hichun hiche sentry hon khat ati. Hiche sentry hon khat ati tengle, eihon igel u ding chu, mi 12 ahi. Hiche mi 12 chu, mi thum mi li a kilhao uva jan kho uva ana nga jing diuvin jong thu ana pen. Abanin, alhan khu, alhan khu sinna song jong chu, mohol ana um khum uve. Hiti chun amahon anga tauve ti imu uve. Hichu lhan a atham chungchang hen lang. Anga channa iseidoh nom chu ipi ham tile, Pakai Jesu lhan a akivui hin, tuna nang le kei dinga ipi aphatchomna um am ti hi kahin seidoh nom e. Masapen in, Luke bung 13, chang 6 a pat a chang 9 sung hi sim a hile, lengpi lei neipan, alengpi lei a theichang phung aphu imu uve. Hiche theichang phu chu kum thum jen agahol in ala mu pon e. Chuphat in, lengpi lei lhoupa jeh chun, hiche theichang phung hi kum thum kahol tan, aga kahol in, ala kamu pon. Hijeh chun phu ta. Ipi ham tile, ama jeh hi, alei hi manmo soh ding ahi ati. Amavang, alei lhoupan, lengpi neipa jeh chun, tukum tadin, hoi tadin. Akimvel lai inting, bong e sung inting, chaga le pha, ga lou le phu tan ati. Hitobang chun, hichea kona seidoh nom chu, Pakai Jesu chu ama tahsa tah lhan a kivui ding vetsahna ahin, ani channa chun, atahsa chu bong e banga imailou a soh ding, amavang midang dinga ga tamtah asoh na dinga chu Pakai Jesu hi hung kivui ahi ti hi tunia hung thinte hon athah beh a igel u kit uva kahin deisah e. Chutoh lonin Gospel John bung 20, chang 24 na chun vet kit ahile, chang chang chu amun lou ahile, ahilou le athi lou ahile, akeh thei poi ti. Amavang athi tengle bou, mi tamtah dingin ga asodoh thei ati ne. Hijeh chun tunia Pakai Jesu chu ana thi lou hile, tuna nang le ken tonsot hinna inei thei lou ding ahi ti tunia chomlam a chun chu kahin seibe nom in, agup channa Good Friday le Easter Sunday kikah Saturday thudol hin, ahile kasei nom chu ipi ham tile, tulai in hiche Saturday hi imang behseh tapouvin, ima nom nom nan imang uvin, tulai le ken tunia kavet dan a chu, hiche Saturday pa hi Pakai Jesu lunghempina mourning day in kimang tapon, free day dan in imang tauvin ahile, khomo kasan e. Hichun, Jesu lhan a cham sunga hi, ipi thil ana soh em, ipi um, eiho dinga ipi phatchom em ti igel uva, hiche jona jong chu Easter Sunday galdotna dinga jong hi, eihon kigotna le hiche dinga Pathen loupina iphondoh theina diuva hi, insung min jong maicham kisem a, houbung min jong kitoh tah a, Pathen houkhom uva, Pathen thangvah khom ding hi kahin deisah ahi. Asagi channa le achaina kasei nom chu tunia sopi naote ho, tulai in khantou, khantou iti uve. Thil jouse agom lam le chom lam in imang gam tauvin ahile, ahung konna ipi ham, ipi a kimang ham, ipi ahung sohdoh em ti mi atamjon igeldoh behseh tapouvin, eima dei lam lam, eima nopsahna lam lam in imang gam uvin, iman jouse jong hi amin meimei dan in akimang gam tan ahile, lhagao lam hi ahat thei pon, ahile agil thei poi ti hi tuna kaseidoh nom ahin. Hichun tukal jou chana Good Friday, Easter Sunday iman teng ule, akah la hiche Saturday pa hi lunghemna, Pathen thangvahna, Pathen loupi phondohna iman uva, hitia chu iman tah diuvin Pakai minin temna kanei kit e. Achaina pena isei nom pen u, hiche tukal teng le jo chan a hiche houbung thengte hon hitobang ho hi thah uva igeldoh uva, deisahna kadei toh kalhonin, David lengpa thusei kahin seidoh nomin, Psalm number 84, chang 10 na chun ipi asei em tile, mun danga kum 1000 um sangin, nangma inpia nikhat um ding hi phajon lai ahi, ana tin ahi. Hichun tuni sopi naote ho, eihon imo tou teng le phat cheh lam hepouvin, houin sunga itou uva, ahile Pakai mina, Pathen mina ikhop teng le phat mang them danin ium jiuvin, hiche hi lhagao lama ilhahsam nau hi tin kagelin, hichun thil jouse agom lam, achom lam hilouva, aloupina le athupina le Pathen dei ipi ham ti athah uva igeldoh ding deisahna, hiche Saturday chungchanga tunia chomcha houlimna kaneina hichan chai kating. Pathen in lunglutna vei jouse le ngai jouse phatthei bohpeh tauhen. Kakipah e.